Na początku był pomysł. W głowie Adama Olesia, Ślązaka, muzyka, wiolonczelisty, aranżera. Zapalił do niego innych, którzy czują podobnie. Inspirowała ich muzyczna tradycja, połączyła pasja tworzenia. Wyszła z tego melodyjna płyta Hurdu Hurdu, która śląską muzykę ludową potraktowała bardzo poważnie, bez biesiadnej pretensji i smaku krupnioka. W swojskiej tonacji, choć w oryginalnym brzmieniu. Przefiltrowana przez wrażliwość osób, które nad nią pracowały. Jest efektem improwizacji jazzowej, klasycyzującej, muzyki elektronicznej, akustycznej. Płyta Hurdu Hurdu, wydana przez wydawnictwo Falami, wdzięcznie zasymilowała ludowość w nowej stylistyce i bardzo nowatorsko ujętą. To naprawdę nowa jakość muzyczna, ale też prawda, a więc esencja tradycji. Jej rdzeń w tym eksperymencie jest nienaruszony. Nie znałem zbyt wielu projektów, które pokazywałyby ten śląski folk w taki sposób interesujący dla mnie. W związku z tym, że moje doświadczenia przed tą płytą były około jazzowe, tak to nazwijmy, więc postanowiłem zaprosić do projektu oprócz Dominiki i zespołu Radostowianki też, ludzi niekoniecznie ze Śląska, natomiast bliskich mojej wizji grania muzyki i słyszenia jej, aranżowania. Kiedy Adam zapraszał mnie do tego projektu, wydała mi się bardzo bliska właśnie jego wizja połączenia współczesnego Śląska z tą tradycją, która w nas jest i która jest jeszcze obecna. Adam wykonał bardzo poważną pracę, no wręcz etnograficzną. Przebadał pieśni sprzed 100 lat, dzięki właśnie zbiorom, które są publikowane. Wynalazł te melodie, a później wsadził je do takiego, w cudzysłowie, sosu muzyki artystycznej. Ta płyta na pewno nie jest wytworem komercyjnym, obliczonym na masową sprzedaż. Jej słuchanie gdzieś tam wymaga chwili uwagi, chwili spokoju może nawet, a na pewno wymaga otwarcia, bo płyta na pewno jest bardzo starannie zaplanowana, jeśli chodzi o warstwę brzmieniową. To było dla nas bardzo ważne. Chodziło o to, żeby te wszystkie akustyczne instrumenty, które tam grają i głos Dominiki, żeby to wszystko razem brzmiało, żeby to razem było jakąś pełnią. To nie jest przebojowa płyta, chociaż można na niej znaleźć też przebojowe, mam wrażenie, przebojowe momenty. Jest na górze starobeczka, zrobimy mu kolybeczka. Jest na górze starobeczka, mój Jasinku. Dla mnie wartością dodaną tej płyty jest to, że ja zaczęłam śpiewać, bo nie robiłam tego na co dzień, że zauważyłam, że mam swój głos, że to jest mój instrument, mój sposób przekazywania też informacji za pomocą muzyki, ale że też każdy ma swój głos, każdy Ślązak ma swój głos i żeby nie bać się też tego pokazać. I że improwizacja, nawet na tematy tradycyjne, nie jest żadnym grzechem, tylko naturalną drogą też szukania samego siebie. Kolyb mi się kolyb, kolybeczko sama, udana muzyczka, udana muzyczka, niech przyda do rana. Gotka jest ważnym nośnikiem tego projektu. Oczywiście bez gotki nie ma tożsamości językowej tych wszystkich utworów. Znajdowaliśmy takie utwory, w których ten język byłby dla nas ciekawy, inspirujący, czyli nie rubaszny, nie jarmarczny, tylko raczej taki bardziej uniwersalny, mówiący o pewnych sprawach, problemach, które dotyczą każdego. Są na górze stare troki,
zrobimy mu powijoki. Są na górze stare troki, mój Jasinku mój. Gdy myślę o projekcie Hurdu Hurdu i o sobie w tym projekcie, wydaje mi się, że jest to połączenie i wyzwania, i pewnej takiej przygody właśnie odkrywania mnie samej, tego co do tej pory w sobie też widziałam, szukanie własnej tożsamości, szczególnie śląska i też relacji rodzinnych. Ta płyta ma na pewno ten element, który stanowi w ogóle o muzyce, czyli atmosferę. Tam jest jakaś atmosfera w niej na pewno, ona ma jakiś swój kolor. Wydaje mi się niepodobny do niczego innego. A jak mi ty uśniesz, to cię łody da. Chciałbym, żeby ktoś, kto słucha tej płyty i na przykład gdzieś tam identyfikuje się z tradycją śląską, żeby była mu bliska. W zasadzie prostota przekazu jest tutaj najważniejsza.